Social media long non malom mate recently si video ka viral do lapen labangso video kithek long pen penang an abang phu mate abang phitum sitami manghu iksidolo lapen si shocking iglo mate shock pohor mu bang do ikoglo koson se lason labangso video bang ka viral idet ma mate keklang rok ma lapen kopia video si ka viral ma kosona thesi keklang rok ma labangso puthak details pini labangso video lon ani tum phanang than pachini ponikpo lapen details nali tum mate klardak bang hikai ke sun labangso video arlo si thek ponlong ikpo nali tum manchuning ri alam the bangla puila nali tum jongsi labangso YouTube channel along nang ko hamri milang pulte ka chinghon pe subscribe ikon lapen lason latest update nali tum kelong verji afan labangso adung het belar jan stame do igji hoda stame nali tum berpon igdet non la video along nali tum ke thek long ke majok abang fita kalilo lake nongnam ka che thangklong short amovia long ka che parjan abang phi actress Rashmika Mandana iglo lapen Rashmika Mandana offense atum stame manghu frong sidolo je labangso video bang ko sonsi ka viral ma kiklang rok ma pubang lapen non nili nali tuma fan ahok alam lapen angton alam labangso a video along nang than pachini ponik po ko sonsi labangso a video bang viral elong pop ma mate klang ik kiklang igrok ma labangso puthak nang litum fan nili nang than pachini ponik non la video play igwai ke AI pen ka generate mate ka salam mate ka semar a video mate fake a video iglo kumat ne od adur ki meme abang phu atum si AI generate apps pen mate website pen stame edit pi igdet lo lapen RJ ta larpi ikplot lo labang so RJ labang ke nali tum thek ponlong ikpo la video puthot nili play thu ikpo labang so video lo nali tum thek ponlong ikji lake labang so video lake real la video lo labang so a video long ke do labang ke Jara Patil pu abang phi a video iglo Jara Patil pu a video abang phi a video mate labang so RJ along bangke ala short a movie long che parjan abang phi Rashmika Mandana RJ si bidun ekoglo lapen la original la video abang RA lo lapen la duplicate mate la fake video bang nani tum la RV thek ponlong ekpo nali tum la pangbar igdano la hinia video long lapen nali tum matha iktha non la kiwangji arni mate non next generation lo labangso AI a website lapen AI apps ko anone kadenjar ji lapen kaphire memeji labangso AI lapen AI apps lapen AI website lahai hui pen stami ajado sonstami claim ikme lapen claim igbom lo muni datum lasilahaya AI apps lapen kapre ka website la phai bang pen bang kachere sikime apps abang ke lapen labangso a video puthak stame nalitum la screen along thek ponlong ikpo ke hai Amitabh Bachchan stame pu iglo lapen ala ki phowek abang phi abang phi labangso actress Rashmika Mandana abang stame Twitter long stame post iglo nalitum la screen along thek ponlong ikpo lasilahai hui AI a website pen banga ingsi kaphere meme lapen ingsi matha damte kimisen lapen nalitum labangso AI bang kopilo lapso bangso putha nalitum chining tung pulte nili next video la nalitum phanang than pachini pon ikpo labangso AI pen ko PPSI si claim email ma lapen ko sonsi ke claim nang jima labangso puthak nili nalitum phanang than pachini pon ikpo lasila bangso video nalitum ko an ma share un share go karbiang long rasta me pachini iknang lapen palang iknang lapen pachere iknang lasi pini a video long bang nili nang than ponji labang ke la ancholo lasi dume thak me kadu kave Karbitich 2.0 YouTube channel long ke langara do an fans tami nili hin pen KARDOM